Peb tus tub Lis tuaj tso nyuj mus noj zaub. Koj tuaj dab tsi? Pais mas. Tom no mas, pais saib peb cov nyuj tom no mas. Tom no yog peb lub tsev qub. Peb tsis nyob li mas phob xuav na. Thaum ub peb nyob tom no, peb muab peb lub tsev mov no rhuav rau nyuj nyob xwb tam sim no. Puag nram no yog hav liaj. Tom no thaum ub kuj muaj neeg nyob tab sis tsis nyob tag, lawv tseg lawv lub tsev nyob tom no xwb. Tsis muaj neeg nyob li os, tej qub tsev na. Ua, nyeej pais pem ua ntej os. Pais. Peb cov nyuj. Tub Lis ntawm tsheb no neb tso nyuj ces neb cia li tso qheb kiag rooj vag tos xwb puas yog? Peb cov nyuj na. Nyuj mus ces nyuj pais puag pem kev tsheb ces nyuj pais puag nram tiaj. Peb cov nyuj, tsis tshuav ib co saum roob los? Cov no cov nyob hauv zos no ho tshuav ib co nyob saum roob. Plaub tug los? Tag nrho ces ob tug phawj ob tug maum mas. Peb cov nyuj. Tus phawj seej mus saud. Ob tug nyob tom no. Ob tug nyob tom no. Ob, thaum ub nyob tej no mas Tub Lis tso txiv es qoob nplai rau lawv noj. Nyiam noj tshaj plaws cov nyuj no, nyiam noj txiv qoob nplai tshaj plaws. Poob raug kuv taub hau. Tub Lis, Tub Lis, raug kuv taub hau koj mas. Npog kuv tsis ntxuav. Tso ntxiv mas. Tso kiag no ces lawv yeej paub tias yus tso txiv qaub rau lawv noj ces lawv nyob qhov twg los lawv yeej los noj zaws. Peb cov nyuj no tej cov nyuj seej xwb, peb cov nyuj no. Los txog caij ntes nyuj zaws ces peb cov nyuj no peb yeej tsis laib mus caum mus ntes li na. Ho luag tej mas caum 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 nyuj, tab sis peb cov nyuj no peb yeej tsis laib mus caum li os. Lawv yeej txawj txawj los lawv hauv loog ces yus cia li aus hlua, yus cia li muaj ntsev rau noj ces yus cia li aus hlua khi xwb na. Peb cov nyuj no. Cov no yog peb lub qub tsev. Twb muaj ib co muag, ib yam li tej tug kub zoo zoo nkauj ces lawv nyiam nyiam, lawv pom lawv nyiam nyiam ces lawv xav coj yuav coj mus tso rau nyuj sib nraus yom, ces lawv twb muaj ib co phaw nyuj muag muag, ib co kub zoo nkauj, tus no kub zoo nkauj kawg thiab os. Tus no yog me nyuam xyuas nyuj xwb, tseem me me aiv xwb tus no. Los rau nram no. Yog peb lub qub tsev ces zoo li no tas li ntag a. Zoo li no tas li. Peb lub tsev mov no kuv tij koob muab xov li no ces kuv tij koob tso quav nyab rau hauv rau nyuj noj na. Pab li ntawd xwb os, ntsib nej li no xwb os. Ntsib nej li no xwb lwm zaus puas muaj dab tsi los peb mam rov qab sib ntsib dua nawb. Nyob zoo nawb.